Ендәрҙең кешеләргә булган тәэҫирен бәләкәй итеп күрмәгеҙ. Моны һанға һуҡмай йөрөмәгеҙ. Был ысынлап та ҡурҡыныс, егеттәр. Был бер яҡтан Алла Тәғәләнең хикмәте, беҙҙең иманды кәрәкле дәрәжәлә тотоп тороу өсөн Алла Тәғәлә шул иҫәптән ендәрен дә яратҡан бит инде. Ендәр әгәр насар юлға төшөп китһәләр, улар шайтан тип атала. Былай хәйер, кешеләр ҙә шайтан тип атала инде ул, әгәр насар юлға төшөп китһәләр. Сөнки Ҡөрьәндә әйтелгән бит инде, ендәрҙән һәм кешеләрҙән шайтандар тип. Нимәгәлер беҙ өйрәнгәнбеҙ, теге шайтан тигәс, берәй енде күҙ алдына килтерәбеҙ. Күп кешеләр шайтан уйлай ул, мына шайтандар ул, шул ендәр тип. Юҡ, кешеләр ҙә әгәр икенсе кешеләрҙе Алла Тәғәлә юлынан ситкә бора икән, улар шайтандар. Ә мына ендәрҙең кешеләргә ҡарата эшләнгән эштәре, улар айырыла бит инде. Әгәр ябай кеше килеп һиңә мына башыңа һуға алһа, типһәме, ендәр төрлө ауырыуҙар, төрлө бәләләр тыуҙыра ала. Быларҙы һанып китеүе лә ҡурҡыныс. Уларҙың һаны юҡтыр ул, ниндәй ауырыуҙар булдыра алалар. Әгәр хатта мына хәдистәргә генә таянылған нәмәләрҙе иҫкә төшөрһәк тә, ҡатындар бала таба алмай, мәҫәлән, шунан әйтәйек, унда эпилепсия, шундай ауырыу, әйтәйек, кеше аҡылдан яҙа һәм башҡаһы. Быларҙың барыһын да белеп бөтөп тә булмай ул. Хатта табиптар ҙа тип медицина яғынан аңлатып китә алмай. Ләкин был ауырыуҙар күп. Кешеләр сихырҙан күп үләләр. Ләкин халыҡтың ошо наҙанлығы арҡаһында беҙ хатта белмәй ҙә ҡалабыҙҙыр, ниндәй кеше нисек үлгәнен. Бының төбөндә сихыр ятҡанын сәбәп булараҡ беҙ белмәй ҙә ҡалабыҙҙыр. Шуға ислам динендә зикр тигән нәмә, ул бик мөһим нәмә. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям бының туралы хәҙистәрҙә күп әйткән. Ҡөрьәндә күп әйтелә зикр тураһында. Иртәнге, көндөҙ, кис әйтелә торған зикерҙәр бар. Шуға уйламағыҙ, ул ендәр, мәҫәлән, инсульт эшләй алмай бит инде тип. Юҡ, уларға Алла Тәғәлә шундай һәләт биргән, ҡан тамырҙары эсенән йөрөп яталар тип. Улар төрлө әшәкелек кешенең тәненә эшләй ала. Шуға һаҡ булығыҙ. Әйткәндәй, мына ендәрҙең эшен һанға һуҡмау, ул күп секталарҙың бер ғәләмәте. Элек бына беҙ аҡида дәрестәрендә өйрәнеп торғайныҡ бит инде шундай нәмәләрҙе. Теге секталарҙың шундай ғәләмәте була, шундай үҙенсәлеге, ғәҙәттәре тигән һымағы. Шуны нисектер китаптарҙа уҡығанда ул аңламай ул. Мына әҙерәк олоғая килә шундай кешеләрҙе күрә башлаһаң, субханалла, үҙең аңлайың. Ысынлап та ул боронғо ғалимдарҙың, әүәл сәләфтәрҙең яҙған китаптарында ҙур хикмәт бар икән. Ҡарап торам ҡайһы ваҡыт, мына Мәскәү, Ҡазан, унда яҡтарында бик мәҙәни ислам үҫешә. Русса әйткәндә светский. Икенсе төрлө мин хатта около исламский ислам тип әйтер инем. Әғүҙу-билләһ. Ныҡ мосолмандар ана шул мәҙәни исламға төшөп китәләр. Ана шул мәҙәни исламдың бер ғәләмәте, ул ендәрҙе һанға һуҡмау. Ул ендәр бит нимә эшләй ала ул? Ендәр шул әҙ генә шул шыбырлап кешенең ҡолағына, шунан башҡа китмәй инде ул. Ендәр тураһында күп уйларға кәрәкмәй. Хатта бер кеше яҙған, мин уҡығайным, русса яҙған. Эти разговоры вызывают во мне, нимә тигән әле ул? Ҡыҫҡаһы нимә, кәйефемде боҙа тигән инде, субханалла. Сөнки улар тулыһынса ышана алмай. Мин түҙмәнем, ана шул был егет, ул кешегә яҙҙым инде. Әгәр һеҙ 100 ауырыған кеше һеҙҙең ҡулығыҙҙан үтһә, һеҙ икенсе төрлө һөйләр инегеҙ. Ул ендәр тураһында йәнә һөйләшеү миңә оҡшамай, мине һанға һуҡмайым. Сөнки ендәрҙән ауырып кешеләрҙең иҙәндә тәгәрәп йөргән нәмәһен күргәнең юҡтыр бәлки. Мына руҡия менән булышҡан кеше быларҙың барыһын да күргән, белә һәм ул ендәрҙе һанға һуҡмай йөрөмәй. Шуға, егеттәр, аш ашаһағыҙ ҙа зикер әйтегеҙ, һыу эсһәгеҙ ҙә зикер әйтегеҙ, өйөгөҙҙән сыҡһағыҙ ҙа, керһәгеҙ ҙә, бәҙрәфен әйтеп тә тормайым инде. Хатта мына туҡталышта әгәр автобус көтөп торһағыҙ ҙа,
бар бит инде һеҙҙең 2, 3, 5 теге буш ваҡытығыҙ, шул ваҡытта зикер әйтеп тороғоҙ. Ысынлап та ул сихыр ҡурҡыныс нәмә. Әле айну хаҡ, күҙ тейеү был хаҡ тигән пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейһи ва сәлләм. Һәм бынан башҡа ла күп хәдистәр бар. Ана шул ендәрҙең, сихыр да шул ендәрҙән ул, ендәрҙең ни менән, тәьҫире менән. Күп хәдистәр бар. Беҙҙе ана шул нәмәләрҙән һаҡлай торған, һанға һуҡмай йөрөмәгеҙ.